Baik, di sini kita mau membongkar dari MSI GF65. Di sini ada 12 skru. Baik, selanjutnya kita membuka dari kap penutupnya. Untuk sisi bagian kiri ini adalah sisi yang terakhir kita buka karena di sini banyak konektor. Di sini saya menggunakan pengungkit model seperti ini karena akan mudah membukanya. Yang pertama kita buka dari area belakang terlebih dahulu. Kemudian area sisi kiri, sisi kanan. Dan kita mengangkat kapnya ini. Kemudian kita menggesernya ke arah kiri. Kemudian kita mencabut konektor dari baterai. Mungkin untuk laptop kalian yang baru pertama kali untuk dicabut, mungkin ini akan terasa susah, tapi kalian juga bisa memakai bantuan dari Open. Selanjutnya kita mencabut dari konektor dari kipas.
Kalian hanya butuh mencungkil menggunakan kuku saja. Kemudian kita melepas baut-baut yang mengunci dari kipas. Di sini semua ukuran bautnya itu sama, sehingga kalian nggak perlu takut untuk tertukar. Kemudian juga ini untuk heatsinknya ini, jika kalian baru pertama kali mengganti pasta, mungkin akan terasa berat mengangkatnya karena itu dia terlalu melekat di thermal padnya. Tapi kalian bisa menggoyang-goyangkan, menggeser ke arah kanan supaya dia lepas dari thermal paste sama thermal padnya itu. Baik, selanjutnya kita melepas dari selasinya ini. Kita lepas. Sip. Kemudian kita geser ke arah kanan untuk melepas kabel ini. Ini sudah terlepas ya. Dan kita bersihkan.
Selanjutnya kita bisa mengaplikasikan dari thermal paste-nya. Di sini saya menggunakan Glide GC Extreme. Yes. Kalian bisa tambahkan lagi supaya lapisannya ini lumayan tebal, jadi pendinginannya itu lebih bagus. Kalian taruh pastanya itu di bagian pinggir, kemudian tarik ke sisi lawannya. Kemudian jangan lupa kalau jangan terlalu sedikit memberikan thermal paste. Yes, untuk thermal paste-nya sudah kita kasih. Kemudian kita bisa menutupnya kembali. Pertama kita taruh kabelnya terlebih dahulu. Hati-hati. Ini apa yang jatuh nih?
pastikan posisinya ini sudah sesuai ya. Ini udah pas belum sih?
Kemudian kita menyambungkan kabel konektor. Semua nomor sudah terpasang. Kemudian kita sambungkan konektor baterai. Baik, kemudian kita menutupnya kembali. Di sini kita menutup dari sisi kiri terlebih dahulu. Sip. Di sini sisi kiri sudah terpasang dengan rapi. Kalau sisi kiri sudah terpasang dengan rapi, sisi sebelahnya itu tinggal kita pasang. Baik, di sini kita ngecek apakah sudah bisa menyala apa tidak, berasa apa tidak. Baik, di sini laptopnya menyala ya. Baik, mungkin sekian tutorial dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Bila ada yang belum jelas, silahkan tanyakan di kolom komentar. Terima kasih.